Labbaik Allahummal hajja wa ahramtu bihi. Nyan ban lapai niet haji. Ata tinggai tuan nyang na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geulapai niet bak haji. Sehingga pendapat ulama teuh dasar niet lam ibadat. Geulapai niet, kon lapai niet. Kon keuniet lapai niet. Teuh dasar pat dali daripada ulama, ulama Syafi'iyah, ulama-ulama mazhab, teuma lé mazhab Imam Syafi'i, watée keuneuk peubuet saboh ibadat, niet geulapai. Teuh dali. Dali jih adalah mengkiaskan kepada buet haji Nabi dan buet umrah. Nabi na geulapai niet bak haji dan umrah. Ya, nyan dasar jih. Bék pike bid'ah. Nyoe ka trok lam gampông nyang peugah-peugah bid'ah uroe teuk. Mulod hanjeuet lé. Hareuem. Seumayang. Khanduri bak ureueng maté hanjeuet lé, watée meuninggai ureueng, mantong nyan, meuteungab, lagi meuninggai keubeue meunan juga kali nyan. Ureueng cit ada tem tu. Nyan uroe teuk trok keunoe, inoe meulaboh kana tu. Tinggai meu inoe. Nyoe ka trok ai lapang, ka trok ai leuhan, nyoe trok ai peusiambu, tam ka meuteun dayang tebu. Ya. Mari ka meuteun. Lewat keunoe, lewat lé, Pak. Leuhan mantong lingkeue. Beuna. Ha? Ha. Ya, ya. Ha. Ka meunan. Hai jak radeh, ijak radeh iwet untuk masalah jih. Ya. Kena iwet. Ha. Ini dah. Ilepai kali. Nyan lam saboh kaul teurakad keu haji dan umrah. Teuma, peue jih buet, wa yalzamuhu ma sammahu, lazem akannya. Si laki-laki buah, si perempuan haji, si muktamir dan si haji. Oleh peue lazem, oleh ma. Ia menyebut ia akannya samma. Peue teubut bunoe. Oi peugah bak umrah, oi umrah dah jih. Peue teubut bunoe haji, wajib haji. Nyang samma mana teubut. Nah, pakon? Li annahu, karena bahwa si laki-laki bunoe dipeulazem iltazamahu. Dipeulazem ia si laki-laki akan tiap-tiap bitasmiyati dengan sebab sebut, dengan sebut bunoe. Labbaik Allahumma umrata wa ahramtu biha. Labbaik Allahummal hajja wa ahramtu bihi. Nyang ngon lapai teubut bunoe, teubut haja, ngon nyan lazem ateueh. Ngon teubut umrah, ngon nyan lazem ateueh, lazem ateueh jih. Ya. Nyang ka itakyin umrah atau haji. Meunyoe hana itakyin kiban? Wa ala hadza, berdasarkan atas pendapat ini kaul. Lau labba mutlaqan, jikalau ditalbiyah secara mutlak. Ya. Nyan terakadlah umrah harga mutlak. Kiban jadi ikut. Kiban jadi ikut. Hana ikheun labbaik Allahumma umrata, labbaik Allahumma labbaik. Enam dah. Kanya? Labbaik Allahumma labbaik. Hana lagèe umrah. Nyan watèe saat nyan cek, peue nyang jisebut haji? Mutlak, teurakad mutlak. Jadi, ibu umrah, ya? Nyan kena takyin kena ini. Ibu. Ya.